Poranek zacznę od psalmu 113. Hallelujah! Chwalcie słudzy Pana, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione odtąd aż na wieki, od wschodu słońca aż do jego zachodu. Niech imię Pana będzie pochwalone, Pan jest wywyższony ponad wszystkie narody. Jego chwała ponad niebiosa. Któż jak Pan, nasz Bóg, który mieszka na wysokości, który zniża się, aby patrzeć na to, co jest na niebie i na ziemi, podnosi nędznego z prochu, a z gnoju podnosi ubogiego, aby go posadzić z książętami swego ludu. On sprawia, że niepłodna staje się matką domu, cieszącą się dziećmi. Halleluja! Błogosławiony jesteś Ty, Panie nasz Boże, Królu Wszechświata, który uświęciłeś nas swymi przykazaniami i przykazałeś nam, abyśmy obmywali ręce. Ojcze nasz, dziękuję Ci za łaskę życia, za tę piękną planetę, na której możemy przebywać. Dziękuję Ci za to, że stworzyłeś wodę, źródło życia i symbol oczyszczenia. Jak jeleń pragnie wód strumieni, tak moja dusza pragnie Ciebie, Boże. Moja dusza jest spragniona Boga, Boga żywego, kiedy przyjdę i ukażę się przed obliczem Boga. Przyjmij tę modlitwę dziękczynienia, gdy przed piciem wody składam Ci swoje pokorne słowa. Dziękuję Ci, Ojcze, za każdą kroplę, która nawilża nasze usta, gasi nasze pragnienie i utrzymuje nas przy życiu. Dziękuję Ci za to, że woda jest dostępna dla nas w tak obfity i hojny sposób. Proszę Cię, Ojcze, błogosław tę wodę, którą zamierzam spożywać, niech będzie dla mnie znakiem Twojej obecności i miłości. Niech ta woda oczyszcza nie tylko moje ciało, ale również moją duszę. Wiem, że woda jest Twoim darem, Ojcze, i dzięki niej doświadczam Twojego dotyku. Pomóż mi być wdzięcznym za ten prosty, ale niezwykły dar codzienności. Niech piciem tej wody czuję Twoje błogosławieństwo, które towarzyszy mi każdego dnia. Dziękuję Ci, Ojcze, za wodę, skarb, który często bierzemy za pewnik. Pomóż mi być odpowiedzialnym i doceniającym ten dar, dbając o niego i chroniąc go dla przyszłych pokoleń. Niech ta modlitwa przyniesie mi pokój i świadomość Twojej obecności w moim życiu. Niech zawsze będę wdzięczny za to, że mam dostęp do czystej wody. W imieniu Twego Syna, Jezusa Chrystusa, który nas nauczył prosić i dziękować, składam Ci za to wyrazy dziękczynienia. Lecz kto by pił wodę, którą ja mu dam, nigdy nie będzie pragnął. Ale woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody tryskającej ku życiu wiecznemu. Amen. No, trochę cierpliwości i napełnia się butelka. No, cierpliwości i pomysłowości, powiedzmy. Nie trzeba trzymać.